Hola, mi nombre es Dante y les voy a enseñar cómo jugar a un juego Subway Surfer. Y yo tengo todas las patinetas y los personajes. Y hay que descargarlo en el Play Store. Gordos. El príncipe cae de 180.000. 980.000, perdón. Todavía nunca lo voy a comprar. Gracias por mirar el video. Dale la manito arriba y chao. Suscríbete por todo.